Bergmann Steingrímsson, velkomin aftur í Völsung. Hvernig að vera komin aftur heim? Takk fyrir það. Það bara fínt. Spennandi tíma framundan og bara spennandi að fá að taka þátt í því. Núna ertu búin að vera síðustu 5 árin á Akureyri og spila þar með Káa. Hefur eitthvað hugsað að snúa aftur hinga heim á þessum árum? Ekkert eitthvað að ráði við, veist. Það kýtlar auðvitað alltaf að þegar maður fór að leiki með Völsung og þá var alltaf svona eitthvað, mann langaði alltaf að vera með þeir sko, en hérna, svo var bara rétt tími núna að fara í Völsung, konir í fyrstu deild og svona, eins og sé, spennandi tíma framöndan. Núna hittir þú hjá liðinu tvo bræðina, Sveinbjö Má og Hrannabjörn, fyrirlega leysins. Hvernig leggst það að fara að spila með þeim og ný? Bara mjög vel. Hérna, Hrannar náttúrulega fyrirli, gaman að því. Og hérna, það verður bara gaman að láta hann leða sína vel. Þú ert nú fyrir fyrirli í leysins, er það eitthvað skrítið að 6 árum yngri bróðinn beri bandið og þú labbir eftir hann minn á vellinn? Nei, alls ekki. Já, ég held ekki, ég von ekki, en hérna, það er bara gaman fyrir hann, við erum ungu fyrirlið og stóð sér vel í fyrra og á þetta bara skilið. Að lokum, hver er svona persónuleg markmið hjá þínum uppeldisklúbbi í sumar og hérna, hvernig sérðu þetta tímabil fyrir þér? Það er náttúrulega eftir að, margt eftir að gerast fram að sumri, en hérna, er ekki típist að segja að byrja að halda sér uppi og hérna sjá svo til eftir það eða semst byrja að sjá að tryggja sig, hitti bónus, það er alltaf að gera eitthvað meira það.